Ín mozak hotá no. Allaye ziyán hoiyé yían goijjé. Hé hotálla, hás gorí, e morotfuain hodún maiyafuain banaiyóre zin nasar, ín haró fua, haró nati, hone midil membar, hone ínor taidder, ín onorá takid goríyoré rekod goró. Ar zodi faille e moiyuma zin naser, ítarar soiya óti, anda óti dinuwa haçi loi, baade de asé idi félo. Mori zaile tók goi, zinda táile tók goi. Kiyá taráttu Allaye banaiyé de yían taráttu fosón no lager. Maiyafua bointo zettó mone hoór, ítara maiyafuain banai di félo. Añárar koumoré añáráttu sáf gora foribó. Zodi sáf goríyoré fak goríba, tóile Allah tuáñrar uore rahám goríbo, toi tuáñrar dec tuáñrare Allaye dibó. Zominor mazé nafak ói giyé de tolla, zomin olgolaire nela diyé de. Bormar hókumote nela diyé de no. Zomine olgolaire nela diyé de añárare. Te hétolla mor báiyain ókkol, Ruáingga koum zodi ódde óile, Ruáingga koumoré hár hár báiyaindóttun, ínore de asé sóolonnan, ínore taalim donnan, ínore de asé buzonnan foroz. Onorá zodi yíanoré zodi no buzódde óile, no zanódde óile, onorá yó fasek fujjaror bútore. Onorá yó Allar naformanor bútore. Gozob aibó, fura koumor uore aibó. Hétolla Allah adde Allar Rosule ziyán hoiyé, yíanor uore zodi solódde óile, tuáñra añára onoráre matát taj maniyum, taj, taj. Tabbi giri giri, dalali giri giri, ricwot di di, aziya koum bana dua ham mazé fori giyói. Dua há cíki felaiyé. Baár mulukot aiccé de beggúne dua há cíkki de. Cótkora aníle ezzon duizon táibo, bála. Ar beggún dua há. Ede kira háibo? Dua há de hát diri. Te hétolla mor báiyain ókkol, ó mor bazi ókkol, onorá beggún thík ói zogói, zedin añára thík óiyum, hédin añárar zomine añáráre dhahaibó. Añárar zomine añáráre dhahaibó. Ki foicá halal, honnán haram, yíanor no zani. Hétolla manúic goru moic boni giyói. Musolman hoó de yían ki ciz de yían añára ahámiyotor sáñte no cíkaiyó. Ziíne foijjí, híine amol no gorí, ar zone keéngorí añára amol goráiyum? Hétolla onorá báiyain zedún niki Ruáingga koum asó, nize bonibálla kucíc goró, oinno báiyaindóre banaibálla kucíc goró. Burá manúic ziín niki asé, híinoré elóm cíkaibálla kucíc goró, din cíkaibálla kucíc goró. Híinoré soliyóre amol goríbolla kucíc goró. Zodi yían gorí faródde óile, onoráre zomine dhahaibó de, honíkkottú zomin diya no foribó, tuáñrar zomin tuáñralla asé. Añára nafak ói giyói de hétolla. Hétolla zomine nela diyé de. Onorá fak goríbolla kucíc goró. Hé hotálla onoráre añí mesal bicí di. Hodu gasóttu hodu neelibó, horala gasóttu horala neelibó. Ziyán nuksan ór, yíanoré síri de félo. Ín no lager añáráttu. 50,000 mari féla foilleyó, mari féla ocubida nái. Noiya báfe añáráttu Islam kaim gorá foribó. Beggúnottú kolma fora foribó. Beggúnottú musolman ówa foribó. Beggúnottú torika cíka foribó. Alem, zalem, mastor, beggúnottú. Zedún bedat círik ókkol gorí félaiyó, zedún bedat círik ókkol añárar bútore goillé, iínoré nelaibálla kucíc goró. Ze honókiye perecani ódde óile gun óibo. Kiyólla buli hoilé, tuñí imandar, tuáñre tuñí hondinot faiba de, tuáñr uore zodi emtihan aiyé de óile, emtihan híyan mazé sobor gorí faródde óile, tuñí imandar de híyan tuñí toslim gorí faribá diya. Tóile añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr uore aijja 8 bosór foijjonto ze zulum niki óiye, koumi hásot gorí ze honó surote íbare hótom goríbolla buli aró ziíne saiyé, Allah taala tarare hálak gorouk. Toi yían hámica dua goríba. Kiyá yían dase fura koumor ham de tolla, yían ezzonor ham no. Fura koumottú sáñt diyóre ham yían salai za foribó de. Hók ezzonolla lagedde no, fura koumor cánti lagedde. Tuáñrar hók, tuáñrar right zodi faitá, tuáñrar zaga zobin hári loi no faittó, tuáñrar gór fura di no faittó, tuáñrare rape gorí no faittó, tuáñrare genocide gorí no faittó. Tuáñrar hók, tuáñrar right ziyán loi félaiyé, híyanor duara añára gulam banaiyóre añárare dase ki zulum goijjé de. Tóile mor báiyain, e hók jomaat ibá honó jomaat no táknor duara Arakan Rohingya Salvation Armyttún juwan juwan fara, koumottún juwan juwan uçíyoré ibá ham goijjé diya. Allaye goráiye de. Tóile fura koumottú basíyoré añárattún amir sáf uggúa alhamdulillah toiyar gorí diye Allaye. Ín honó tuáñra diyó de né? Híba hotó cántir mazé accíl de, zaga híyan félai, aiyacittú félaiyóre, aiyaci félaiyóre, hoçé de asé kinan hoó fúñçor mazé gúm zaitó giyé de. Kiyólla giyé de? Dinor hátore, tuáñrar hátore no, dinor hátore Allar hókum mainní de. Aijja híbare zedún gile cók ókkol goijjé, zendilla Allar nobire de asé, kuffar Makka ókkol de asé, gila cók ókkol goittó, héndilla óde de beggún faa giyé. Híyanor duara buzá de, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah hoó de ibá, cáicca uggúa, añáralla buli óre Allaye bhéijje de. Yían añárattún mani luwa foribó. Hé hotálla mor báiyain ókkol, onora za goijjó ta, muúntu ar za asé, zodi honíkiye héndilla dilor mazé táke de óileyo, híin dilottú nelai félo, kiyólla tuñí nizoré nize tuñí za asé, mizanot do. More cóitane de asé dúka dedde falla. Yían de Allah, de Allar Rosule hoiyé de ham, yían de nobi ola ham, yían gorédde híbaye, híba bála manúic de tolla yían gorí faredde no né, Allaye kobul goijjé de tolla gorí faredde no né, yían dilor mazé ano. Zodi no anó de óile duniyai háraiyó, ahérato háraiyó. Wallahil azim. Koumor opozit zetará gorór, hítara honódin basi no faribá. 500 mone hoilé 500 duara opozit gorór, 500 in hótom gorí féla foribó. Tuáñrattún mani no lager añárattún. Te hétolla zetará koumiyot no sór, dec no sór, dec bidece aiyér magi magi hoór, onoráttu tora botara abas ókkol neeler diya. Tóile dec sáf de inottú añárar gór fura di félaiyé, beggún fura di félaiyé. Añára kiyá Arakan Rohingya Salvation Armyre hédmot gorír, modot gorír? Allaré saiyóre, Allar muhábbote gorír de. Kiyólla yían hon har ham yían nobiye goijjíl de ham. Añára hodún endilla nafak manúic, añáráre de asé yían zimma diyé Allaye. Yíanor mazé ze maincé inor ham gorér mujahéd boinné, hítarare añárattú hédmot gora foribó, ítarar izzot ehteram gora foribó. Tóile añára gorí kiyá no farir? Añárattún gulamiyot aigiyé goi. Añárar hún foijjonto gulamiyot, gulamiyotor hún boni giyé goi. Hétolla añára gulamiyot sáidduwa. Allaré no sinitto, zetará siner, hítara hédmot gorér. Zetará siner, hítara añárar Amirul Muminin Cék Ataullar tarif gorér, híballa buli hañder, dua gorér. Hétolla mor báiyain, añárar amir híba honó munafek ókkolor amir no híba. Toi munafek ókkol beci no óibo né? Toi munafek ókkole gorók goi né, zikká gorí gorók goi né, añárattú inke fúna forer. Aññí sóiyi así né, aññí sóiyir uore así né, híyan mizan diyóre bafo. Bafiyóre koumor hédmot goró. Kibáfe añára right faiyum de, kibáfe hók faiyum de, yíanor kucíc goró. Mor báiyain, mara sára dec no faiba, hátiyar dóra sára dec no faiba. Gór gór beggúne Allar rasta lamibólla beggúne kucíc goró. Ziín dhaháti, maháti, sur, dhaháit, bodmac ókkol accíl, inore hótom goríbolla kucíc goró. Eçé añárattú honó party nái. Party asé de Arakan Rohingya Salvation Army, híbattú 50 group asé. Añárattú honó group or dorhar nái. Mujahidor nam diyoré, eé? Dhahaiti cúru goijjó, koumoré zulum cúru goijjó. Tóile añárar koumottú gulami zettó zai giyé goi, dhor gori giyé goi, iman giyé goi, hétolla e dhahaiti ókkolore tará fosón goré, hétolla aró zulum hár. Hétolla mor báiyain ókkol, onora beggúne Arakan Rohingya Salvation Army ma goliyoré ham goró. Zedúntun juwan ókkol asó, onorattú beggúntun foroz. Beggúne híinor hédmot gorón, hítarare taawun gorón, hítarare izzot ehteram gorón, beggúntun foroz. E hotálla bazi ókkol, buzíyoré ham goró, buzíyoré soló. Zodi solot dóile Allah yó faiba, duniya yó faiba. Moronor fore sída jonnot zai fariba. Toi yián acá goró na. Añára toi jonnot ki sis, jahannam ki sis, yián fúda no sini. Tóile hétolla adol ki sis, yián no zani. Toi hé hétolla bóliyoré onorare fottí hotá iín hoiddé. Hás gorí Bangladecór añárar fodánmontiri Daktor Yunus sáb, onor ekkán bicí Allaye de asé tuáñre age zedún guná goijjó goijjó, beggún Allaye maf gorí di felibo. Ekkán jonnotor tikit loibolla bóliyoré kucíc goró. Bout goijjó, háliya beggún to mori zai foribo, awa izzot beggún mori giyé goi. Toi jonnotor tikit loibolla bóliyoré kucíc goró de ki bóli hoilé, e Rohingya koumor sáñt do. Sáñt diye gulam koum ibá, tabbe boni giyé de koum ibá, ibáre ki bóliyoré de asé ki nang sóiyor uore aní, nizor hókkan, nizor raittan loiyoré zodi di farot dóile, tuñí incáallah, tuáñre ebbere duniyait táite hoiddé, tuñí jonnotor bacárot faiyé diya. Jonnotor tikit faiyé diya. Zodi eçé bútore zodi honó kisimor zodi killing kela gorot dóile, onorar dec foijjonto dhufi zaibo goi, Allaye dhufa felibo. Yiánor uore onora entezar goró. Etolla mor báiyain, añára bicí mozolum koum, aijja 75 bosór ze mozolum koum añára. Añára anile ekdom mori zaiyum de, añára ino diyum. Añára repatriation gorá no forer. Añára Bangladecor mazé repatriation goríbolla aiccí de no. Añárare fura duniyare bisar di de, añára Bangladecor bisar no di. Fura duniyaye bisar gán gorí di de dóile añára Rohingya hoó de ibá, Rohingya Arkan Thairans buli hoiyóre zodi mani lodde óile, añára onorattú repatriation gorá no foribó. Zar zar beça ma, zar zar gór ma, tete zaiyóre gór bañdí diyum de. Tóile fisóttu aiyóre Bormar hókumote añárare goni loiyóre, goni loi, bas, tará hókumot goríbo de, Bormar hókumote. Añára yián mani zai. Onora baáre besa kina no goijjó, beca beci besa kina gorí, añára dui tin motto besa kina gorí, añára tobo giyé goi. Beggún gulam boni giyé goi. Tó onora meherbani gorí, hás gorí Bangladecor zedún báiyain ókkol, hókumotor báiyain ókkol asó, onora za goijjó goijjó, muúntu de asé, koum ibáre de asé, kara koum banaiyóre, insán banaiyóre, decor mazé fathaibolla kucíc goró. Onorattú repatriation gorá no foribó. Tuáñra añára sirif bisar gán duniyai miliyóre bisar gán añára gorí do. Añára onorar cúkuriya, kiyamot bot onorar cúkuriya gorát tákiyum. Toi bout kisimor Rohingya koumor bútore tora batora ói giyé goi. Híine kessú gila cúkua gorér, híine ma perecani no óiba. Toi híyan añára onorattú maf sair. Toi koum gulam boni giyé goi, gulamiyotor awaz neeler. Toi onora Bangladecor báiyain zedún niki asó, beggúnottú añára híyan maf sair, onora añárar mosola hól gorí dibolla, fura duniyaire hoiyóre añárar mosola, añárar hókkanore hókkan loi dibolla buliyóre, añárar insáf fán sóiyi motabek ówa fán goríyóre, añára de asé nizor decót zai faribár, añára de asé kucíc gorí diba. Tuáñra kucíc yián bañdí dibolla zettót mazé sóor fán lager añárattún. Yar age goijjó de hé hísabe, añárattú hé antas loiyóre, mizan loiyóre saidde, tuáñra híin gorór din yaiye de asé hóraf gorór fán lager. Hétolla onora añárattú dilor mazé kúci ói fán, héndilla torzo banaiyóre, onora añárar decor mazé añárare hókkan loi, raittan loi foóñsi faribán, héndilla kucíc gorí zaiba buliyóre acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.